Tere kõigile ka minu poolt. Mina olen siis Katri. Ma õpin etnoloogiat Tartu Ülikoolis bakalaureuse astmes. Nüüd kolmandat aastat ja sellepärast ma kirjutan siis oma bakatööd, mis ongi siis alaealiselt teemaks saanute kogemusteekond ja ühiskondlik suhtumine noortesse emadesse. Ja noh, see kasvas välja nagu minu isiklikest tähelepanekutest, et põhimõtteliselt mul on üks väga hea sõbranna, kes on minuga sama vana ja kellel on kaks last. Aga siis samas kõik teised mu sõbrad on sellised, et enne 30. eluaastat nad lapse saamise peale ei mõtle. Et siis mind huvitas see kontrast ja samas ka noh, kõik perekonnateemad ja kõik ja emadus üleüldisemalt ka on mind huvitanud. Ja noh, minul on palju vähem intervjuusid, 5 tükki. Üks neist oli ka tegelikult kirjalik vestlus peaaegu. Ma kõigepealt saatsin talle küsimuskava ja siis ta vastas ja siis mina kirjutasin kommentaare. Ja siis tema vastas minu kommentaaridele ja üldse me oleme nagu tihedalt suhtlenud, et selles mõttes see oli minu arvates ka nagu, ta lihtsalt kartis nagu rääkida võõra inimesega nendel teemadel, aga kirjutada ta julges. Ja ma plaanisin teha ka fookusgrupp intervju, aga see jäi ära ikkagi, kuna mul oli tunne, et oli vähe huvi, et ma tegelikult küll tahtsin teha 7 intervjuud, aga viimasel hetkel 2 tükki kukkusid ära. Ja siis eeltses oleksin pidanud rohkem nagu materjali läbi töötama, mul oli tunne teooriaga tutvama rohkem. Ja eeltse ma leidsin jah, kõik need noored emad internetist, Facebookist, aga ka TikTokist, et tuli välja, et TikTokis on noorte emade kogukond. Ja need on need minu uurimisküsimused, et kuidas kirjeldavad alaealiselt emaks saanud oma kogemust, milline on nende emaks kasvamise teekond ja milline on ühiskondlik suhtumine alaealistesse emadesse nende pilgu läbi. Et noh, varasemalt seda on siis 4 korda uuritud, aga need on kõik sotsiaalteaduslikud uurimused. On küll kvalitatiivsed, aga neil on see sotsiaaltöötaja perspektiiv. Aga noh, muidugi välismaal on seda rohkem uuritud. Ja need on need minu uuritavad, et nimed muudetud. Et siin on näha, et enamasti nad olid 17-aastased. Ja üks oli ka natuke noorem, et ta jäi 13-aastaselt rasedaks. Aga on ka selgelt, et jah, 2 tükki olid vanemad, kellel oli võib-olla selline pikem perspektiiv ja võib-olla natuke see, jah, no neil oli lihtsalt nagu rohkem, nad olid rohkem lihtsalt mõelnud ilmselt selle teema peale, kuna neil oli rohkem kogemust ja nad olid rohkem oma lapsi nii-öelda kasvatanud. Ma räägingi siis põhiliselt oma analüüsi osast, püüan kuidagi kiiresti rääkida, aga et no nende päritolud on ikkagi üsnagi erinevad, et ikkagi sattus niimoodi, et noh, näiteks kui vaadata nende emasid, siis ühe ema oli loomaarst, siis teisele lasteaia kasvataja, siis oli ka liinitöölistest emasid, et nende perekondlik taust ei olnud ikkagi päris sama minu arust. Ja siis neil olid sellised peresisesed konfliktid ikkagi natuke, et see ei ole selline väga tugev ühisjoon, võib-olla neil, et noh, ühel oli alkohoolikust isa, kellel oli sellepärast, et noh, kelle elu see väga nagu mõjutas, aga teistel oli pigem see, et olid emadega mingid konfliktid just pigem. Ja siis sellel hetkel, kui nad nii-öelda rasedaks jäid, olid nad siis kõik koolis. Mõned olid veel põhikoolis, aga üks oli ka töötas gümnaasiumi kõrvalt, et tema oli ka selline, kes oli juba kihlatud ja ka legaalses mõttes täiskasvanud, et tema nagu arendas nagu punuski otseselt oma perekonda. Ja näiteks tuli ka välja see, et kaks nendest
uuritavatest olid sellised, kellel oli hästi palju hobisid varasemalt. Et see oli ka huvitav, et noh, mõni oli ka vähem aktiivsem, aga samas oli ka näha seda tugevat aktiivsust nende seas. Ja siis, et oligi, et ühed ütlesid, et neil oli varem tuttavaid, kes olid teismelised emad, ja teised ütlesid, et teinad ei olnud kunagi kohanud teismelisi emasid. Ja noh, nagu siin see Triinu kommentaar on, et ta ütleb, et ta arvas, et ei saa, et teismeline ema ei saa hakkama, aga noh, nüüd ta mõtleb teistmoodi. Ja siis see, kes nii-öelda punus oma perekonda juba, temal oli see planeeritud rasedus, aga noh, teistel oli planeerimata. Ja neil olid erinevad hirmud, et noh, seega ma arvan, et lihtsalt rasedusega tihti paratamatult käivad kokku mingisugused hirmud. Aga no neil oli näiteks see, et nad kartsid öelda ikkagi oma perekonnale seda, et nad olid rasedad. Üks ka tegi väga hilja üldse rasedustesti. Et ta, ma ei tea, kas ta oli äkki 4. kuul tegi üldse alles. Ja kuigi ta aimas, et ta oli rase. Ja sünnitust kardeti, et ühel oli ka paaniline sünnitamishirm ja temale siis tehti ka keisri lõige selle pärast. Ja lapse tervise pärast kardeti, et noh, siin on see tsitaat selle kohta, et ühel uuritaval oli see, et arstid väga tugevalt kahtlustasid, et tal sünnib laps alakaalulisena ja tal pidi hästi palju uuringuid tegema. Ja, aga lõpuks ei olnud mitte mingisugust probleemi, et laps oli täiesti normaalkaalus. Et selles mõttes ta ise nagu mõtestab seda lihtsalt hirmutamisena. Et tema arust nendel uuringutel ei olnud mitte mingit mõtet tegelikult. Ja siis ka jah, et probleemid elukaaslasega, et üks leidis, et tema elukaaslane on ikkagi alkohoolik ja siis ta mõtles, et mis nüüd edasi teha. Ja noh, jah, selle toega ongi see osa, et see teema, et kuna nad rääkisid nii hilja üldse kõigile oma siis olukorrast, et siis seda tuge ka ei olnud sellepärast. Aga kui see tugi oli, siis ta oli ka tihti õde või sõbranna või keegi selline inimene. Ja noh, mõnel oli ikkagi ema ka väga toetav. Ja nad füüsilisest poolest nad räägivad, et neil oli tegelikult väga tore rasedus mingis mõttes. Seda ütlevad nagu mitu tükki. Aga et tulevad välja, et ikkagi mingid ärevushood tekisid mõnel. Ja et noh, mõni on neist nagu üle saanud nüüd, aga mõnel on see ka alles jäänud. Ja noh, siis ma uurisin ka lihtsalt nii-öelda praeguse laste kasvatamise kultuuri kohta, et kas nad lugesid raamatuid või käisid võimlemises või niimoodi. Ja noh, ikkagi nad, jah, mõni oli selline, et ta mitte midagi ei uurinud enne sünnitamist, aga et mõned ikkagi lugesid ja raamatuid ja vaatasid videoid sünnitamisest ja siis noh, need Facebooki gruppid ka, mis on emadele mõeldud, et need ei olnud küll nende hulgas väga populaarsed, et samas ka mingitest sotsiaalsetest asjadest nad ikkagi nagu eemaldusid, kuna nad kartsid, et need on teistsugused, need emad, kes on nendega seotud, et noh, näiteks ja et keegi ütles, et ta ei julgend võimlemisse minna sellepärast, et kõik on vanemad emad. No neid sünnituskogemusi on igasuguseid, aga noh, ikkagi kõikidel, noh jah, ühtegi nagu perfektset või nagu ideaalset väga toredat sünnitusmaja kogemust ei olnud. Aga et kokkuvõttes ja noh, ja igatahes olid mingid probleemid ja siis näiteks mõjutas ka
ka koroona siin viimasel ajal, mis tähendas seda, et kuna sellel tüdrukul ei olnud ühtegi lähedast, kes oleks olnud vaktsineeritud, ta pidi olema ka kuu aega haiglas, nii et selle aja oli ta tegelikult üksinda. Kuigi ta ütles, et see ei olnud väga hull, aga lihtsalt, et igav oli. Ja noh, gripihooaeg ka lihtsalt, et siis öelda, et ei tohi väga palju inimesi käia vaatamas teda. Aga need esimesed nädalad, ühed ütlesid, et olid väga lihtsad, ja teised ütlesid, et olid väga rasked. Aga et need, jah, et mõnel olid just need probleemid tervisega, no näiteks ka imetamisega. Ja noh, mõni ütleski, nagu siin on näha, et need alguses laps lihtsalt magas ja sõi ja magas ja sõi, aga siis hiljem, kui tal tekkisid kaasid, siis see mõjutas ema rohkem, et see tekitas tal nagu stressi natuke. Aga ta sai tuge, et ema aitas teda. Ja keegi ütles ka, et järjest kergemaks läheb ja nii ka tundub olevat, et kõikidel lastel on kõik väga hästi läinud. Et on olnud mingid väikesed terviseprobleemid, aga nendest on üle saadud. Ja iga väiksemgi edasiminek on rõõmumoment, mida nad kõik ütlesid, mis on ilmselt ja selline väga universaalne asi. Ja need probleemid, kui ma ka küsisin niimoodi konkreetsemalt, et mis need probleemid on olnud, siis nad võib-olla isegi ei oskanud öelda, aga need, mis ma olen siia kirja pannud, need on nagu tulnud vestluste seest, et need on igasugused. Aga jah, et vähe aega, vähe raha, lahkuminek lapse isast, elukoha leidmine, neil nii väga suur probleem ei olnud, aga tegelikult on probleem. Ja halva ema tunne vahepeal ja sellised asjad. Aga et jah, ühel juhul oli niimoodi, et kui tütar tuli lapsega koju, siis ema muutis kohe meelt ja kõik oli korras. Et see lapse kätte saamine nagu ka muutis ikkagi olukorda mingitel juhtudel. Ja uued suhted neil on ka peaaegu kõikidel. Et tundub küll, et need on ka nagu head korralikud suhted. Ja siis nad ongi saanud nagu abi nende oma elukaaslaste käest ka. Ja kõik nad on edasi õppinud. Üks küll ei ole, kuna tema lapsed on 7-kuused. Et ta sai kaksikud, eelis ta on 7-kuused kaksikud. Aga nüüd kõik teised, kõik on põhikooli ära lõpetanud. Mõnel gümnaasiumis nagu hakkasid tekkima natuke probleemid. Ja siis ta ikkagi ei surunud edasi seda gümnaasiumis käimist, aga samas nüüd ta tahab näiteks autokooli teha. Ja teistel on niimoodi, et ühel on gümnaasiumiharidus, ühel on keskharidus ja siis üks omandab magistrikraadi praegu. Et pigem ikkagi öeldakse, et laps annab seda motivatsiooni juurde, et õppida. Ja neil on igasugused huvitavad tulevikuplaanid, et üks tahab näiteks Afrikasse kolida nüüd lähiajal. Ja pigem nad suhtlevadki nende emadega, keda nad juba teavad, et natuke nad on ka otsinud sotsiaalmeediast mingit kontakte, aga need, keda see huvitas nädala, ma ka andsin üksteise kontakte. Ja mis see siis on, et vanemaks saamine, et need on, ma arvan, ka sellised üsna klassikalised punktid, et õpetab tugevust ja täiskasvanulikumaks muutub mõttemaailma niimoodi, et üks ütles ka, et vahepeal ta selle lapsega unustas enda peale mõtlemise ära, aga et nüüd ta jälle mõtleb nii-öelda enda peale. Ja et siis see inimeseks õppimine, et see on vist küll Fred Jüssi tsitaat, aga et,
et sa õpidki vastutama ja sa pead asju tegema samal ajal kogu aeg, samaaegselt, ja et laps on nagu sinu peegel, et ütleb sinu kohta väga palju. Ja siis mind huvitas ka just väga see meditsiinitöötajate pool, et mõni hakkas ka mulle nendest rääkima enne seda, kui ma olin üldse küsinud nende kohta, aga et kõikidel oli mingisugune halb kogemus. Et noh, nad ütlesid ka, enamus neist ütles, et ikkagi häid arste oli ka. No üks ütles, et ei, tal ei ole ühtegi head kogemust arstidega, aga enamasti nad olid ikkagi kiitvad ka. Aga et ongi need arstid ikkagi ütlesid ka üsnagi tihti välja, mis nad arvasid sellest olukorrast, et noh, näiteks mina lapsi saavaid lapsi ei ravi näiteks. Ja noh, see probleem ka, mis ei ole nüüd muidugi teismeliste emadega seotud, aga see, et lihtsalt arstid hindasid mingisuguseid olukordi valesti ja siis selle tulemusel tekkis kannatust ja valu. Ja nimepanek on siis see osa, milles on tunda, et nad ei ole täiskasvanud, kuna noh, hooldusõigus on ikkagi nende vanematel. Ja siis noh, siin üks räägibki, et ta isegi ei läinud kaasa nime panema, et ei olnud mõtet, aga samas teda see teema ikkagi puudutas, et noh, mõni ütles, et okei, vahet ei ole, kes selle nime paneb, aga noh, tema mõtles selle peale. Ja lasteaiakohtadega oli enamasti hästi, noh, ühel on probleem praegu, et ta ei leia lasteaiakohta. Vanemahüvitistega oli ka hästi ja koolid olid ka tegelikult vastutulelikud. Et oli küll mingisuguseid kogemusi õpetajatega, kes ütlesid halvasti, aga samas ikkagi enamus õpetajaid on sellised olnud neil, kes on nagu neid nii-öelda tolereerinud ja on nendesse hästi suhtunud või vähemalt neutraalselt. Aga nad ütlevadki, et noh, põhiliselt see tähelepanu tuleb ikkagi nendelt, kes teavad nende vanust, ehk et siis arstid, ka võib-olla lasteaiaõpetajad ja nende õpetajad, et need on need, kellelt tulevad need kommentaarid põhiliselt. Aga noh, kui on ka väike koht, siis see info liigub ja noh, mingisuguseid muid pilke võib-olla on ka olnud võõrastelt, aga noh, neid on vähe. Ja pigem ongi, et need päris oma ajalised, ehk et need sõbrad on kõik olnud nagu toetavad, kuigi noh, nad on enamuses, mitte küll enamuses, aga osad sõbrad ikkagi kaovad ära paratamatult, kui tekib selline muutus. Et noh, see võib ka olla lihtsalt seotud inimese kasvamisega ja see, sellega, kuidas sõprade ringkond muutub. Aga et pigem on see selline keskealiste teema, kes ütlevad neid halvemaid asju. Et see võib-olla natuke jäi tunne, et see on äkki mingi generatsioonide vaheline konflikt ka. Aga on ka interneti kommentaariumid igasugused. Et siin tuleb jälle see TikTok. Et jah, TikTokis oli ka halbu kommentaare. Aga need kommentaarid on ka samas see TikToki tüüpiline vanus või see aeg, kui seda kasutatakse, see on mingisugune, mis ta on mingi 10-16 umbes. Ehk et noh, nad ise ka ütlesid, et nad ei hooli nii väga sellest, kui keegi 12-aastane kirjutab neile midagi koledat. Et kuigi noh, seal oli ka seda natuke, et keegi kustutas ära kommentaare, et üks neist on nagu väga populaarne TikTokis. Kas nüüd just väga populaarne, aga tema videoid on ikkagi palju kommenteeritud ja vaadatud. Ja noh, ongi, kuna see on, kogu see asja on inglise keelne, või vähemalt enamuses, siis see oli ka jõud noh, Ameerikasse ja niimoodi, et see oli nagu rahvusvaheline kommenteerimisseda või niimoodi. Aga noh, toetavaid kommentaare oli ka nende videotel. Aga ja mõned ütlesid, et nad üldse ei olnud neid kommentaare märganud. Et noh, põhiliselt kui need kommentaarid tulevad, ongi need igasugused artiklid Delfides ja sellistes kohtades, kus on keegi anonüümselt kirjutab emaks olemisest ja need on tavaliselt sellised hästi haledad lood. Et
jah , aga siis ma rääkisin ka nendega , kellel ei olnud mingisuguseid näiteid . no tegelikult ma rääkisin kõigiga nendest näidetest . et üks oli töökuulutuse näide , kus noor ema otsis tööd ja siis üks oli kommentaar , mis tuli minu selle Facebooki postituse alla , mille abil ma otsisin noori emasid . ja noh , see kommentaar ütles väga palju erinevaid asju , aga noh , üks asi , mis ta ütles , oli see , et noored emad on peaaegu alati vaesed ja siis me arutasime seda , et kas see on nii või ei ole . aga noh , nad ikkagi ütlesid , et kuigi vahepeal on mingeid rahalisi probleeme , siis nad ikkagi ei tunne , et nad oleksid vaesed ja see ikkagi mõnele läks ka väga hinge , see vaesuse kommentaar . ja aga noh , samas ongi , nad ütlevad ka vahepeal , et neil on paks nahk . et nad on varases eas juba iseseisvunud . et ja siis nüüd tahavad nagu teha oma laste elu paremaks , kui neil oli võib-olla ka . ja noh , mis tuli nüüd ühe uuritavaga välja , et mul oli ka üks uuritav , kes oli üsnagi halvasti suhtus minusse või siis tal olid mingid eelarvamused minu suhtes , et meil oli selline , temaga oli üsnagi raske suhelda , kuigi noh , tegelikult ikkagi oli see võimalik ja lõpuks see suhtlemine ka sujus paremini . aga noh , mida tema ütles , oli see , et seda noorte emade mõistet ei tohikski nagu peaaegu kasutada või rõhutada . et see kuidagi nagu stereotüübiseerib . aga samas , kui ma küsisin teiste emade käest , siis neil nagu väga vahet ei olnud , et selline asi on , et isegi üks ütles , et peaks kasutama seda noorte emade mõistet , et kuidagi populariseerima seda , mitte nüüd teismelist emadust , aga nagu noort emadust . ja siis see perekondliku tugisüsteemi asi ka , et natuke tuli välja see , et koolides ikkagi ei pöörata väga hästi tähelepanu sellele , et kui keegi tuleb nii-öelda probleemsest perekonnast või kui keegi vajaks tuge , et siis tegelikult vähemalt nende kogemuste järgi tuge ei saanud . ja siis , et kas saada nooreks emaks või mitte , et noh , muidugi nad kõik ütlevad , et nad ei kahetse oma last . ja siis , et muidugi igal inimesel on oma iga , kui on hea saada laps . aga nad , noh , mis nad räägivad , on need võib-olla sellised tüüpilised punktid , et saab lapsest paremini aru ja et võib-olla seda energiat on rohkem , et kuigi vanemad inimesed on rahulikumad , mis on hea . aga samas ka võib-olla see energia on nagu lapse kasvatamisel kasulik . ja kokkuvõte siis , et no ma arvan , see , mis minu arust , kui ma ka nagu natuke eeltööd tegin , oli see , et meedia ikkagi , kuna meedia funktsioon on saada tähelepanu ja klikke , siis seda olukorda rõhutatakse üle ja et tegelikult see olukord ei ole selline nagu ta on . et noh , juba ka sellepärast , et ongi , et need uuritavad olid ikkagi üsnagi erinevad . et jah , võib-olla oli mingeid ühiseid punkte , aga need olid ka pigem seotud just selle emaduse teemaga , et noh , peaaegu iga ema ütleb , mitte küll kõik emad , ma ei taha küll öelda , et kogu emadus oleks üks samasugune asi kõikide naiste jaoks , aga noh , seda juhtub tihti , et emad ütlevad , et ta kõik on nii tore , et nüüd ta liigutas ja nüüd ta tõusis istukile ja nüüd ta pööras ennast , et see kõik ongi tore . ja ongi , et informandid tulid ootamatutest kohtadest . ma ise üldse ei arvanud , et TikTokis võiks olla mingi noorte emade kogukond , aga nüüd ma siis tean . ja siis , et lollid küsimused on ka head , et noh , mingite uuritavatega tundusid mingid küsimused kohatud . aga samas ikkagi , kui ma küsisin need ära , siis tulid välja ka mingid huvitavad faktid näiteks  aga jah , tänan väga kuulamast . aitäh .
Ja meil on aeg natuke üle läinud, aga see on väga, väga okei, sest järgmissioon saab üks hetkega ära, nii et me sellest ei hakka kedagi katkestama ja diskussioone lühendama. Nii, ma näen kohe Merili kätt. Sõna Merili, palun. Aitäh, huvitav ettekande eest. Ma lihtsalt küsin ühe ametliku, ma ei tea, kas sa tead seda vastust, aga lihtsalt sul jäi kõlama, et ühel puhul näiteks ei läinudki see ema ise lapse nime panema kaasa. Et kuidas see siis on alaealiste puhul, et kui täiskasvanud läheb ema või isa peab minema lapse sündi registreerima ja nime panema, et kas siis nende puhul peab vanna ema minema või mis asja? Jah, et kuna hooldusõigus on ikkagi lapse, kui laps on, no või vähemalt nimad rääkisid niimoodi, ma ei ole tegelikult jõudnud veel niimoodi täpselt seadust näpuga ajama hakata, aga et jah, niimoodi, et peab olema ikkagi see, kellel on hooldusõigus ja hooldusõigus läheb nendele, kes on siis selle lapse vanemad, ehk et siis tähendab selle noore ema vanemad, ehk et vanavanemad siis lõpp kokkuvõttes ja et üks võttis ka ema hoolduspuhkust, üks vanaema, sellel ajal, kui laps käis koolis. Mul tuli ka mõte, et kas nad ise nagu arutasid selle üle selle seadusanduse üle näiteks, et see on ju hästi nagu kultuurisidus, et keda me peame nooreks emaks, eks, mis kultuuris kui vanalt sünnitavaks tavaliselt. Ja me teame, et Eestis on see konsensuslik seks on 14 aastat, eks ju. Et aga no selles kontekstis, selles nagu, et kui enid sellest aastane võib seksida, et miks ta võib sünnitada samal ajal ka asju. Et me teame, et me võitleme praegu selle vastu, et seda tõstetakse ja vanust ja edasi, eks ju. Aga et kas nemad arutasid selle üle? Päris selle üle nad ei arutlenud, et noh, üks küll, kui ma küsisin ta käest, et kas sa, kuidas sinu noorus läks umbes, tema oli see üks vanematest, siis ta ütles, et defineeri mulle noor, et noor on kuni 26 aastane vist ametlikult. Et selles mõttes jah, aga niimoodi jah küll, muidugi seda oleks võinud küsida jah, see on ka huvitav punkt. Aga et noh jah, ühel juhul, et kuna see rasedus oli 13 aastasena ja see lapse isa oli 10 aastat temast vanem, nii et seal ikkagi tuli välja see problemaatilisus. Ja mul oli see küsimus, et nagu ütleme see konteksti kohta, et need intervjuud, noh, nende ühiste joonte ja erinevustega, mis nad olid, ja siis te teete välja, noh, et on olemas nagu erinevus, nagu sellega, mida meedia esitab praegu või noh, aga et on ka need nagu sotsioloogide varasemad seksuaaluurimused veidi teise nurga alt, aga noh, see on aga küsimus põhimõtteliselt see, et kas see pilt, mis nüüd tekis nende intervjuude põhjal, et kas see noh, ütleme, on esinduslik või kas see vastab, kui on võibolla mingid sotsioloogilisi või mingid laiemaid nagu ülevaateid, et kuidas alaealist teemadega Eestis on või kes nad on või kuidas neil läheb või kas see nagu lapib kokku või kas selle kontekst on üldse teada? Noh, on teada on ju statistika, millega mina olen tutvunud ja neid on ikkagi päris vähe, et ma nüüd püüdsin just meelde tuleta, mis need numbrid olid, aga minu arvates oli 200 kandis umbes aastal 2018, alla 18 aastased vanemad. Et neid on vähe ja minu arvates see ka aastal 2000 umbes oli neid veel kaks korda rohkem. Et see niimoodi on ka üsnagi tugevalt kukkunud ja noh, nagu on ka näha keskmise ema vanust on ju. Et see ka on tõusnud kogu aeg väga selgelt iga aastaga. Et selles mõttes ja aga ma peaks seda rohkem uurima ja ma mõtlesin ka selle peale, et okei, meil on mingid stigmad nende no, liiga noorte emade suhtes ja kindlasti ühiskonnas on mingid stereotüübid, millised on, et nad on vaesed ja need asjad, et nad tulevad kuskilt tason harimata ja need asjad, nende perekond on keeruline, kus nad tulevad ja need asjad. Aga samamoodi, kas sa oled mõelnud selle peale, et meil on ju kindlasti ka nagu mingid stereotüübid nagu liiga vanade emade suhteks, eks ju, et, nagu, et kindlasti nagu ühiskond
võib-olla ka väga, väga õel nagu nii-öelda nende emade suhtes, kes on liiga vanad mingis mõttes. Jah. Yeah. Kas seda diskussiooni teile oli või kas sa ise oled mõelnud selle peale? Päris jah, niimoodi ei olnud, et see oli jah ikkagi sellest punktist, et kuidas nemad nagu ise tunnevad ennast noorena. Aga et noh, ma ise olen küll selle peale mõelnud, et jah, see võib ka olla üsnagi selline. Ja nendesse suhtumine võib ka olla üsnagi halb, et aga no mul endal on vanad vanemad nagu, et mul on see kogemus, et siis ma sain nagu kõrvutada natuke. Et võib-olla ma olen isegi, ma tean, et ma pean ennast sellest hoidma, aga tegelikult ma arvan, et ma olen võib-olla isegi liiga sümpatiseeriv nende noorte emadega, kuna mul nende vanemate ja vanematega oli puudusi minu arust. Et selles mõttes, aga jah, nendega on ka stereotüüpe ja neile ka öeldakse asju. Aga et, no, see trend on ikkagi selles suunas, et ilmselt see muutub ka sallivamaks. Nii, kas on veel küsimus või kommentaare? Jah, Pari. Jah, ettekandelist, aga mul tekis jäi meelda üks ühe intervjueeritava kogemus, et ta ei läinud niimoodi jooga või võimelist tundides, sest tema olid seal palju vanem. Ja minu tekis assotsiatsioon, et noh, see on tegelikult ja nagu, noh, ma ise ei julge minna või ma arvan, et mind, et noh, ma vastan seal liiga silma, et kas jäi nende intervjuuga põhjal ka mulje, et nad ise ennast kuidagi, noh, otsid nii-öelda madalat profiili, nad kartsid rünnakud või nad kuidagi ei läinud julge. Üks küll, nagu te rääkisite, oli seal, kes hakkas pesa punuma juba siit. Noh, yeah. Et kas tema kogemus oli siis kuidagi teine, et ta on valmis ja ta on uhke, ta seab seda nii-öelda esile, et ta on ema ja ta on perekond. Et kas selliseid erisusi tuli või pidemad ikkagi kõik kuidagi otsid nagu madalat profiili? Jah, ei... Seal oli küll jah natuke erinevust, et siin slaidide peal ka ma vist mainisin seda noorte emade kooli, millest ma vist ei rääkinud, aga et sellega oli niimoodi, et 10 aastat tagasi veel oli neid noorte emade koole, kus siis tuldigi kokku just, mis olidki nagu teismelistele emadele suunatud ja siis tema käis nendes küll, et no jah, see ei ole küll jah päris vanemate emadega koos käimine. Aga tema vist ka jah, sellist mingit vanemate emadega koos mingit gruppi sellist asja ei teinud ka ikkagi. Aga noh, see võib ka olla ükskõik millest tingitud, et võib-olla ta lihtsalt ei pidanud vajalikuks seda on. Ja noh, see noorte emade võimlemine. Ma ei tea üldse, kui populaarne see tegelikult on, et võib-olla. Aga jah, noh, kus tuleb vahe on võib-olla just see, et Facebooki gruppid, et neil iga aasta kohta on, noh, tavaliselt on 2017 aasta emad ja need on hästi populaarsed ja nendega on hästi palju liitujaid, aga nemad pigem hoidsid nendest teemale, et nad ütlesid, et üks ütles ka, et ta ei taha, et teda õpetataks ja siis sellepärast ta ei liitunud. Et jah, noh, on küll jah, mingid sellist eemale hoidmist, et jah, nad võib-olla ei rääkinud, jah, nagu rääkisid pigem nagu eelarvamuste põhjal, mitte oma kogemuste põhjal. Võiksid hirmu või jah. Sest noh, mis Tartu Ülikooli kliinikumis, mis ei jooga naiste võrk, noh, nüüd on emade võimemine, need gruppid on alati täis, siis väga keerulised saad, et tegelikult on alati. Noh, inimesed, kes nii on siis need normaalseks, normaalsele maksanud. Okei, jah, no võt, jah. Jah, palun. Tere, ma küsimust ei ole, kuna siin läks ring selle, et kes on noor ja kes on vana, siis ma mõtlesin, et ma lihtsalt võtan statistik appi saalis viidijatele abiks, et ma ei mäleta, ma ei saanud kiirelt ette seda 90-test tänapäeval seda keskmise vanuse muutumist, aga statistik ametil on ilusesti väljas paar põhimõttelist numbrit, et praeguse käesoleval ajal on ema keskmine vanus Eestis keskmine vanus lapse sünnil on 30,8 aastat ja ema keskmine vanus esimese lapse sünnil on 28 aastat ja see on nüüd 90-test alates muutunud üks, tõusnud üks vähemalt 15 aastat, et selles mõttes see on jube põnev
see muutus, et mitte see seksi alumine piir, vaid seda noort ema arvutatakse ikkagi selle keskmise sündimise vanuse muutuse järgi. Ja kui see töös see kontekst nagu natuke juurde panna, siis see muutub ka arusaadavamaks. Kuulesin neid küsimusi, et ka seda tüüpi kvalitatiivses uuringus on, annab hästi palju juurde need pisinüansid. Need on sellised lihtsalt statistikametist kätte saadavad asjad, et just see tohutu muutus, mis omakorda kirjeldab, miks erinevad põlvkonnad erinevad suhtuvad minu arvates. Ma ei tea, kuidas sulle ettekandjana tundub, et miks vanemad põlvkonnad suhtuvad natuke teistmoodi, eks ole. Et see, et mis on noor ja vana, see on nii radikaalselt pea peale pööratud see nende ühiskondlike muutustega. Meie kõigi kogemus ajal, eks ole, 90. Ja et see 30 kui keskmine vanus, nii et ma ei tea, kes on siis see vana vanem, keda diskrimineeritakse siin. Ja. Et 48 või. Et keskmine on see, kes 15 aastat tagasi juba väljas ütse sellest ringist. Statistika on nagu põnevat tõlgendust intervjuude kontekstis juurde. Ma lihtsalt kommenteerin valdkonna, et natukene nagu valdkonnast vaadates võib-olla mõjutab seda hoiakut ka see, et kui varasemalt on hoiakud olnud, kuidas mõte siis, laiemalt ühiskonnapõhised, siis tegelikult millega meedikud on võib-olla kohalt teinud karuteene, ongi see noorte emade stigmatiseerimine selles osas, et neile just kui jää seda agentsust või seda, et sa saad ise otsustada või et see ongi okei, kui ma 17 aastat ütlen, et ma tahan seda last. Ma tõin meelega selle keskmise, mis näitab, et nagu tegelikusest see teine selv on veel kaugemal. Tegelikult on hästi pikalt käsitletud noori emasid kui ohvreid või kui inimesi, kellel tõenäoliselt tekib tugevaid, ma ei tea, probleeme hariduse saamisega ja töökoha saamisega ja see on ka valdkonna ekspertike kala natukene mingis mõttes. Ma saan aru, kus see tuleb, aga see annab ka siit tagasi lööke tegelikult selles suhtumises ja nendes hoiakutas endiselt. Jah. Tahad sa veel kommenteerida lõpus kuidagi? Jah, ei, selles mõttes jah, ma on just võib-olla jah, see meedikute kommentaar on ka hea, et need meedikud ongi just need, kes kõige rohkem on öelnud neid asju ja kelle arust see on ka nagu okei öelda. Et noored meedikud jällegi, nendega on ka väga heid kogemusi olnud, et kes on just siis residentuuris olnud. Et jah, see võib tõesti olla jah. Just, ei saa, see on kõik. Jah, suur aitäh!